Дорооболоруҥ, эһиги акцент биэриини көрөҕүт. Билигин ордук тыа сиригэр дьарыктаах буолуу боппуруоһа ордук сытыытык турар. Үлэтэ суох ахсааннаах аҕыйатыыга туох үлэ ыытылларын билээри бүгүн биһиги студияҕа ыҥырдыбыт. Нэһилиэнньэ дьарыктаах буолуутун Судаарыстыбаннай кэмитиэтин председателин солбуйааччытын Гаврил Харлампьевы. Гаврил Игоревич, дорооболору. Дорооболору. Өрөспүүбүлүкэҕэ үлэтэ суох ахсаана төһөнүй? 105 тыһыынча солкуобай суумалаах субсидиянан ким туһаныан сөбүй? Тыа сиригэр дьарыктаах буолуу бырайыак ханнык улууска үлэлиирий? Бу уонна да атын боппуруостар тула бүгүҥҥү биэриигэ кэпсэтиэхпит. Өрөспүүбүлүкэ улуустарын дьалан көрдөххө, ханнык улуустарга бу үлэтэ суох ахсаана ордук элбэҕэ? Ордук элбэх биһи тыа сиригэр баар улуустарбытыгар, ол курдук холобура хаамый үрдүк ити саха статистиката көрдөрөрүнэн үлэтөөх дьон ахсаана ити Нам улууһугар диэн көрдөрөр, ол курдук 15 сыл биирдээхтэн бырыһыны көрдөрөллөр. Онтон була үрдүк көрдөрүү ити Горнай улууһугар, Уус Алдан улууһугар уонна хоту улуустарбыт ити Эбээн Бытантай диэн курдук улуустарга үрдүк көрдөрүү. Манна ити ханаада биһиэхэ холобура республикатыгар бу орто кээмэ хэттэ бырыһын курдук буолар. Онтон була тыа сирин ылан көрдөххө аҕыс сыл аҕыс дьээтэй бырыһын ол курдук тэҥнээтэххэ да холобура Нам улууһугар быдан хас да төгүл диэки кылы. Ол дьэ биричиинэтэ туох эбитий? Ол биричиинэтин биһиги баасаары диэн бу холобура быйыл бу хунга бэйэбит бырайыакпытын тэрийэн оҥордубут. Тыа сиригэр дьарыктаах буолуутун диэн. Уонна пилотный проект курдук итиннэ улууттан хаалаатыбыт. Статистика көрдөрүнэн хаамай элбэх бырыһыан диэн көрдөрөр. Ону быһаасаар, онон тоҕонник боларын диэн эти улуустан хаалаатыбыт. Дьэ проект чэрчитинэн эһиги туох үлэни ыытар планнааххытый? Бэсиин биир күнтэн хаалана Үлэбит хаҥа бу хыл ортоттон хааланна. Окуна мура манна туох диэхнааны. Туох да хаҥаны биһи киллэрбэппит. Окуна мура манна хүрүн уратыта буолар диэн холобура биһи дьарыктаах буолар комитеппыт, Техасия министерствота, предпринимательство министерствота уонна улус администрация бииргэ холбоһуннар туох баар художественный муниципальный көмөлөрү холбооммут бу Нам улууһугар үлэни ыытыахтаахпыт. Ол курдук холобура биһи бэйэбит чэрчибитинэн дуу, тыа хаһаайыстыбатын чэрчитинэн туох баарын көрөбүт. Уонна холобура ити билигин буллаана хас нэһилиэк аайы анаарын үлэни ыытар холобура төһө киһи иннэ холобура дьарыгы сылдьарын диye. Онно холобура бу биһи билиҥҥи туругунан үс нэһилиэккэ оннук пилотный курдук үлэни ыыттыбыт. Ити Модукка туха Намҥа эбээтигэр уонна улаана туха ыттыбыт үс нэһилиэк була кимне хаматтаа. Ону анаарын көрдүбүт, уонна холобура дьарыгоох нэһилиэнньэни көрдүбүт. Холобура кинилэри ыҥыран кэпсэтэн консультация биэрэн дохайдах уонна хүрүн уратыбыт буолан ити хас биирдии киһи биһи индивидуальнай туох программа оҥоробут. Онно холобура кини туох кыаҕынан, туох үөрэхтээҕинэн диэн биһи ити киһини хайдах дьарыктаах оҥорорго быһаарыны ылынабыт. Бииргэ холбоһоммут. Холобура биһи нөҥүө үөрэттэрэбит, тахыйыт предприниматель оҥоробут, эбэтэр хаачыстыбатынан буолар фермер буолар дуу диэн ону быһааран холобура точечно индивидуальный быһааран ыламмыт ол көмөбүт буола мээнэ ыһыллыбакка диэн курдук именно инник дьарыгы дьоҥҥо барыахтаах. Онту дьэ төлөбүрдээх юм буолар да хайдах буолар? Онту хо ити холобура биһи түттэн үлэһэн барар буолаа республика бюджетиттэн онно муниципалитет бюджеттен ол курдук биһи бэйэ туох контрольный показателлер туратаатыбыт ол холобура хыл бүтүүтүгэр туох ситиһиини оҥоруохтаахпыт дии. Холобура, ол курдук холобура биһи дьарыктаах буолуу кииннэрбитигэр учуокка турар билигин холобура дьон ахсаанын көрөммүт холобура былырыҥҥы сыл түмүгүнэн 5 сыл 5 десятый бырыһыан буолбут былаана. Ону 4 бырыһыаҥҥа түһэриэхтээхпит диэн былаан туруорунабыт. Онтон була биир сүрүн боппуруос буолар була постоянный үлэ миэстэтинэн хааччыйыыга диэн ону улаатыннарыахтаахпыт диэн былырын була 110 гектар киһини үлэнэн хааччыйбыт постоянный үлэнэн диэн. Ити Нам улууһугар. Нам улууһугар быйылгы көрдүүр була 105-тэн кыра буолуохтаах диэн. Билиҥҥи туругунан 60 тах киһини 64 киһини уже үлэнэн хааччыйдыбыт улуус иһигэр. Онтон була быстах үлэнэн эмиэ хааччыйыыны биһи төттөрүтүн аччатыахтаахпыт диэбит. Тоҕо диэн хаамай сүрүн үлэбитин постоянно үлэнэн хааччыйааммыт. Ол курдук холобура былын 460 була быйыл була 415 киһини хабарга диэн туруннубут. Онно улаача туох диэннэр баалар ити холобура бэйэтэ дьарыктаах буоларга диэн предприниматель буоларга диэн эмиэ биһи быйыл булааны балааммыт 18 киһини оннук предприниматель оҥоруохтаахпыт ол курдук холобура стартап курдук 105 субсидия республикатан биэриммит кини үлэтин хаалыахтаах диэн ол ыытыахтаахпыт онно тыа хаһаайыстыбатын буолан холобура. Хаҥа хаҕылыыр фермергэ диэн грант биэрэргэ диэн алта гранты биэриэхтээхтэр. Онно холобура бэйэлэрин микрозаймнар биэрэргэ диэн. Ити фермергэ төһөнү суммата субсидия кэми? Ото суммата ити миллионга тиийэр. Ол курдук холобура хаҥа хаҕылыырга ирдэбиллээх диэн үлэ миэстэтин таһаарыахтаах диэн. Онон онтука була Аҥардас бэйэтигэр эрэ буолбакка эмиэ атын дьон эмиэ атын дьон бээтэр үлэҕэ хамнастаан үлэнэн хааччыйата. Онтон онтуга ирдэбилэ диэн 5 сыл иһигэр диэн. Онтуга бу көрдүүрүтэ 5 сыл кэнниттэн бидэр тахар. Ол иһин уустуктардаах. Онно хаамы хүрүн вопрос диэн хаҥа үлэ миэстэтин тааһараан диэн. Биһи быйыл холобура былааммыт төрдүн үс хаҥа үлэ миэстэтин тааһарыахтаахпыт диэн улууска. Это холбоон бары үлэлээммит диэн. Былырын була була 16 эрэ үлэ миэстэтэ тахыбыта. Ол иһиннэ ити предпринимательство министерствоны тыа министерствоны күскө үлэлиэхтээх. Холобура билигин бар холобура атахтарыгар турар хаһаайыстыбалар тохтор үлэлэрин киэҥэтэр булахтана холобура дьарыгы охчуну ыланнар үлэнэн хааччыйаһаҥҥа диэн оннук киэҥ боппуруостары туруорса дьон. Оны холобура билин эмиэ модукка үлээп түмүгүнэн холобура главалара туох боппуруостаахын тиэстээх холобура урукку баанньыгы чиҥэтэн үлээкилэргэ бытовой туох диэн центр курдук тэрийэргэ диэн онно холобура эмиэ дьарыгы охчуну хомуйан хайдах түлүмэстин таһаарарга диэн онно предпринимательство министерствотын кытта үлэлиэхтээхпит үтүөтүөр. Сөп, онтон атын улуустарга ити эмиэ бырайыак эмиэ халҕанан барыыр Онтон быйылгы хыл түмүгүнэн көрүөхтээхпит. Бу холобура хыл түмүгүнэн биһи көрдөрүлбүтүн холобура тутуоллаана, онно холобура үчүгэй көрдөрүү бар булаана эһилгиттэн атын улуустарга итини ыытыахтаахпыт. Хаамы сүрүн түмүгүнэн холобура бар механизмнарын холбоон биир иргэ, биир илиинэн, биир команданан үлэһэргэ диэн буолла. Оччотугар буолан бу дьарыктаах буолуун көҕүлээһин сылыгар эрэ мугурдаммат буоллаҕа дии бу бырайыак олох инники эмиэ бара турар буоллаҕа. Инники эмиэ кэскиллээх. Оттон атын улуустарынан көрдөххө холобур хоту улуустарга балаһыанньа хайдаҕый? Хоту улуустарга эмиэ балаһыанньа хорох улуустарга уустук. Онно эмиэ вопрос турар. Тоҕо дэрген үлэ миэстэтэ таххыбат. Онно холобур үсүлэригэр улахан тэрилтэлэр хуктар. Ол гынан баран билин була күүскэ туох бара турар, эмиэ промышленнай хайдыы бара турар, эмиэ билин компаниялар киирэн эрэллэр. Сүрүннээн хотулусарга. Онно эмиэ вопрос турар, ол гынан эмиэ икки өрүттээх диэххэ. Холобура, промышленнай компания кири таһан, алдьатан киирэн бара турар. Атын биир була бэйэн олохтоох дьоммут онно эмиэ традиционный хаачыстыбатын күлэрбэк гына эмиэ үлэ барыахтаах диэн. Ити эмиэ биһи холобура билин була ити Арктика комитетын кытта бииргэ мунньахтыахтаахпыт. Уонна иннеме вопрос үскэ туруохтаах диэн хайдах итини үлэни ыытыахтаахпытый диэн. Гаврил Игоревич түмүкпүтүгэр балаана эмиэ ити туохпутугар төннүөххэ дии бырайыакпытыгар тыа сиригэр дьарыктаах буолуу диэҥэ. Ону ол ити 105 тыһыынча туһунан эттиҥ дии. Ити самозанятостька көрүллэр да. Ону холобур ханнык киһитинэ дьэ хайан үһүбүт? Иннэ туох ирдэнэллэрий? Аты итиннэ була холобура үлэтэ киэбэтэр дьарыга киһи диэн буолар. Биржаҕа турбут буолуохтаах буоллаҕа. Бир дьарыктаах буол кимитер учуокка туран наада. Онтон эбэһэт безработный буолбакка быйылгыттан биһи холобура үлэни көдьүүр буолаа диэн эмиэ түбэһэр. Статус безработный буолбакка. Онно холобура наада буолаана биһи киниэхэ бизнес-планын толорорго көмөлөһөбүт. Онно була холобура кини хаҕылыырыгар холобура 152 тыһыынчаны биэрэбит, онтон холобура 105 тыһыынча субсидия курдук буолар, 2 тыһыынча буолар ити регистрационнай расходтар дьэ холобура бэчээт туох тоҥотторор эбэтэр регистрацияны билин налоговойга турар онно көмө диэн буолар. Онно кини ол бизнес-план комиссия көмүскүүр. Улус комиссията бар онно. Онно холобура ити бу кини бизнес-план дьиҥнээх хайдар кыахтаах уонна наадалаах була диэн сөбүлэстэхтэрин ол кинигэ үбүлээһин барар. Ото республика үрдүнэн энни көмөннөн төһө киһи туһанна? Быйылгы былаамы плана 400-тэн таха, 442 булуохтаах. Билиҥҥи туран 200-тэн таха киһи уже инник көмөнү ылан турар. Сөп, Гаврил Егорович, биир студия кэлин ыйытабытыгар махтанабыт. Эһиги акцент биэрини көрдүгүт, аныгыс көрсүөххэ диэри.